Сосед довольно Ӏаш вай кӀелхьин. Салман, Салман. А. Инстаграм. А. Видос. Цхьа проблема яц. Ну, да. Халид. Шу хӀун дош, ала? АлхьамдулиллахӀ, Дала бу хастам. Вай дика Ӏаш ду, Салман. Мовсар? Ох, ца хуьлу вист. РогӀера дош, хьоьга ду-кх вист, ала? Рама, хьаяьлли? Мовсар, ахуй. Хьаду я, хӀума. Алло, снимать, дош. Вай кӀентий. Дела ма. Дела, алхьамдулиллахӀ. Анис боху, Салман. Дела, кха бага мозани хьакха. Говза ула дош. Дела, ца хаьа. Дела, ца хаьа, Салман. Дела, Ризванин хаьа хьуна дешнаш ала. Ризван, алал. Хьо марзона алаца дешнаш ала хьан, Ризван. Халид. Чёрный да, чёрный. Хьаьжа да, Халид да. Дома, наверное, закрыто было. Закрыто. Закрыто, ма ду шадега.